Ee schéine gudden Owend. Ech begréissen Iech fir déi éischten Emissioun vu MaTV am neie Joer a wënschen Iech alles Guddes. Wéi déi Jore virdrun hat d'Familljekommissioun mat der Gemeng fir d'Fest vum Drëtten Alter invitéiert. Dës Kéier ouni Masken a sichtlech frou iwwer déi nei Fräiheet gouf d'Fest vum Drëtten Alter, wou sech vill Leit afonnt haten, am Kulturzenter Kinneksbond ofgehalen. Dëst ass eng Organisatioun vun der Familljekommissioun vun der Gemeng Mamer. Mir sinn hei zu Mamer am Kinneksbond, wou d'Kommissioun vun der Famill an dem Drëtten Alter zesumme mam Schäfferot vun der Gemeng Mamer d'Chrëschtfeier fir den Drëtten Alter organiséiert. Dat sinn d'Leit hei aus der Gemeng ab 65 Joer, wou se kënnen dann heihinner kommen. Si kréien e flotte Menü mat Entrée, Haaptplat an en Dessert. Natierlech eis traditionell Bûche gëtt et als Dessert. Mir hunn eng flott Musek, datt och Ambiance gesuergt ass. Mir si bal bei 300 Leit an d'Leit si wierklech immens zefridden an frou, datt se no der ganzer Covid-Zäit no elo erëm kënnen onbeschwéiert hei sëtzen, zesumme feieren, zesumme laachen, zesumme Witzer zielen. A mir si ganz frou vun eiser Kommissioun, datt mir däerfen de Leit hei aus der Gemeng dat schenken. Alles an d'Hänn klappen! Ce soir c'est notre dernier soir Demain matin je partirai Tu resteras dans ma mémoire Comme un bonheur, comme un regret An der Vergaangenheet hu mir iech alt mol en Ausschnëtt vum Adventsconcert vu Capelle gewisen. Dëst Joer war mer zu Mamer, wou niewent dem Chouer vum Conservatoire d'Chorale vu Mamer opgetrueden ass. Léif Gäscht, am Numm vum Verwaltungsrot vun der Stëftung Förderung junger Künstlerinnen und Künstler in Luxemburg begréissen ech Iech ganz häerzlech haut den Owend hei am Mamer Schlass, wou mer dëst Joer zwee jonk a villverspriechend Laureaten am Beräich Instrumentalmusek auszeechnen. Ech begréisse ganz häerzlech eis zwee Laureaten Emma Santini an Yannis Griso, zesumme mat hire Famillen an hire Bekannten. Ech entschëllegen d'Kulturministesch Sam Tanson an ech heeschen häerzlech wëllkomm de Mamer Député-maire Gilles Roth an d'Deputéiert Dunja Bernard, déi zwee Mamer Schäffen Luc Feller a Roger Negri an d'Memberen aus dem Gemengerot Jean Beissel an Nadine Schmit an de Buergermeeschter Georges Fohl vun der Nopeschgemeng vu Garnich. Ech profitéieren dann och direkt vun der Geleeënheet, fir dem Mamer Buergermeeschter, dem Schäffen a Gemengerot an de Gemengeservicer villmools Merci ze soen fir déi villfälteg Ënnerstëtzung bei der Virbereedung vun dëser Feier. Ech begréissen d'Vertriederinnen an d'Vertrieder vum Mamer Kinneksbond an der Kulturkommissioun, de Verwaltungsrotpresident vum Orchestre de Chambre du Luxembourg, den Direkter vun de Solistes Européens, d'Direktioun vun der UGDA an d'Commission de surveillance vum Stater Conservatoire. Da begréissen ech ganz besonnesch och den Orchester vum Stater Conservatoire an hiren Dirigent, den Direkter vum Conservatoire Marc Meyers. Häerzlech wëllkomm a villmools Merci fir den Ofschlossconcert ouni Cachet, bei deem mer Iech zesumme mat eisen zwee Laureaten als Solisten héiere wäerten. Léif Gäscht, Dir fannt den Oflaf vun dëser Zeremonie op der Faltblat-Broschür, déi mer Iech bei der Entrée ausgedeelt hunn. Do fannt Dir och zousätzlech Informatiounen zu der Stëftung, déi am Joer 1989 vun der däitscher IKB-Bank, déi hire Sëtz zu Lëtzebuerg hat, gegrënnt gi war, an zwar op Virschlag vum Alphonse Schmit, deen zënter dem Ufank, kann ech roueg soen, als dreiwend Kraaft am Verwaltungsrot vun der Stëftung aktiv ass, déi meeschten Zäit iwwer als President. Am Joer 2012 huet d'IKB International sech vu Lëtzebuerg zréckgezunn an d'Stëftung huet, wat keen Zoufall war, hire Siège op Mamer verluecht, wou d'Gemeng Mamer eng Zort Patenschaft iwwerholl huet. Dat heescht, d'Gemeng Mamer ernennt ee Member am Verwaltungsrot, hëlt awer keen Afloss op d'Entscheedungen. Mir sinn, wéi gesot, awer frou an dankbar fir d'Hëllef bei der Organisatioun vun esou Feierlechkeete wéi déi haut den Owend. Vun Ufank un war et d'Zil vun der Stëftung, jonk an zukunftsträchteg Talenter am Laf vun hirer Ausbildung an deene verschiddene Beräicher vun der Konscht ze fërderen. De Fërderpräis ass esouwuel eng Unerkennung fir Leeschtungen am Virfeld, wéi och en Encouragement, e finanziellen Impuls fir op deem Wee virunzefueren. No iwwer 30 Jor kënne mer, mengen ech, op e bemierkenswäerte Palmarès zeréckkucken. 't ass scho bal eng Traditioun, ech soll ëmmer d'Laudatio halen. Ech soen, dat wäert awer net ëmmer esou virugoen. Mee haut maan ech dat am Numm vun der Stëftung fir d'Promotioun vu jonken Artisten zu Lëtzebuerg, an dat sinn de Janis Grisot an d'Emma Santini. Béid Artisten hunn 19, 20 Joer, falen also vum Alter hier voll an eis Zilgrupp. Mee domat net genuch, De Verwaltungsrot vun der Stëftung huet fir dëst Joer d'Musek als Präiskategorie ausgewielt, méi prezis d'Sträichinstrumenter, déi nees no vir solle bruecht ginn. Haut éiere mer e Geiist an eng Bratschistin. Interprete vun anere Sträichinstrumenter wäerte sécher nach eng aner Kéier un d'Rei kommen. Erstens die Anerkennung für das Erreichte und soll Sinn äh, vor allem für Ansporn für die Zukunft. Und dann als die offizielle Urkunde und das Preisgeld müsste längst auf ihrem Konto sein. Félicitatiounen an alles Guddes um weidere Wee an hei den offiziellen Dokument. D'Felicitatioun un déi zwee jonk Lauréaten. Permettez-moi de vous dire, Madame, que j'étais particulièrement euh, étonné et également j'étais impressionné par le fait que vous ayez dit que vous êtes revenu de New York, des États-Unis, pour vous déplacer ici à ma mère pour accepter et recevoir ce prix Mameranus en guise de remerciement à l'État luxembourgeois. Je pense que non seulement moi-même, mais beaucoup et surtout toute l'audience qui euh, font partie de cette cérémonie a beaucoup apprécié euh, ces paroles et ces mots. An ech wëll soen, do stinn eigentlech zwee, wéi nennt een déi, Djuna, Millenniumen, jo, Millennien, déi sinn alleguerten an den Zweedausender gebuer. A wat flott ass, et gesäit ee wéi grouss an divers déi jonk Lëtzebuerger Communautéit bei eis zu Lëtzebuerg ass. Jiddweree geet säi Wee. Déi eng, déi maache Studien hei an Europa, déi aner maache se zu Lëtzebuerg, déi aner maache se wéi Dir an de Vereenegte Staaten. Dat geet vun der Kultur iwwert den Droit bis zur Mathematik, d'Geschicht, d'Sozialwëssenschaften, alles ass ofgedeckt. Ech mengen, dat ass déi grouss Vielfalt, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, an dat ass och dat, wat d'Zukunft vu Lëtzebuerg ass. Iwwert Är Zukunft brauch ech mengen ech, net vill ze soen, well ech géing soen, déi ass an der Musekwelt ass déi garantéiert. An ech hunn och esou appréciéiert, wou Der allen zwee gesot hutt, mir loossen op eis zoukommen, wat mat eis geschitt. Dir hutt net eng fix Idee, ech wëll elo Professer am Conservatoire ginn. Dir hutt net gesot, ech wëll elo an deem an deem Symphonieorchester spillen. Dir hutt net gesot, Dir wëllt Solist ginn, Dir wëllt an engem Kammerorchester spillen. Alles dat gehéiert och zu der Spannung vun engem jonke Liewen, zur Spannung vun engem jonke Liewen als Kënschtler an als Kënschtlerin. Duerfir vu menger Säit all Guddes an Ärem zukünftege Wee an och an Ärer zukünfteger Carrière, well ech mengen, déi ass assuréiert. Alles wat en Ufank huet, huet och en Enn. Sou och d'Winter Moments, wou mer hei nach e puer Biller vun der Ouverture gesinn. Et war de bekannten Ensemble Christmas Moments, deen d'Clôture vun dem dësjärege Wantermaart gemaach huet. It's Christmas time You don't need to be afraid At Christmas time We banish light and we let it shade And in our world of plenty Make it spread a smile of joy Throw your arms around the world At Christmas time But say a prayer Pray for the other ones At Christmas time It's hard But when you're having fun There's a world outside your window And it's a world of dread and fear Where the only water flowing Is the bitter sting of tears And the Christmas bells. Ja, vielen Dank und herzlich willkommen von unserer Seite aus. Wir sind Christmas Moments und freuen uns heute Abend hier bei euch in Mama zu sein. Und ähm, uns verbindet ja auch mit der Gemeinde eine lange Geschichte schon. Wir haben schon öfter hier gespielt und in Kapellen und von daher freuen wir uns sehr, dass wir heute den Abschluss eures wunderschönen Weihnachtsmarktes musikalisch begleiten können. Und ja, habt Spaß mit uns, singt mit, tanzt mit. Wir haben einige Weihnachtslieder dabei und Songs aus unserem aktuellen Tourneeprogramm. Und ähm, ja, genießt die nächste Zeit. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by the choir, and folks they're dressed up like Eskimos. Everybody knows some turkey and some mistletoe will help to make your seasons bright. Tiny little tots with their eyes all aglow can hardly get to sleep tonight. They know that Santa Claus is on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is going to spy to see if reindeer really know how to fly. And so I offer you one simple prayer to kids from 1 to 92. Although it's been said many times and many ways, Merry Christmas to you. Ladies and gentlemen, Carlos. They know that Santa Claus is on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is going to spy to see if reindeer really know how to fly. And so offer you this simple prayer. Kids from 1 to 92. Although it's been said many times and many ways. Christmas, Feliz Navidad, Frohe Weihnachten to you. An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. An zwou Woche gesi mer eis erëm mat den Neijoersreceptiounen.